mojej pracy, bo wójt firmuje częstokroć całej administracji, ale też mam i zespół świetnych ludzi, fachowców też, którzy wiedzą, o czego są w gminie, drodzy Państwo. I stąd może z dobrym skutkiem udaje nam się pozyskiwać środki zewnętrzne. Natomiast co zauważam, drodzy Państwo, może też to zauważacie, ale chyba, a patrzę przez pryzmat 28 lat mojej pracy tutaj, bo 18 czerwca minie 28 lat, patrzę, że chyba się kończy ten czas radosnego, takiego romantycznego samorządu na rzecz twardej walki politycznej. I to widzę wyraźnie. Szczególnie ten rok to pokazuje. Drodzy Państwo, a szkoda, bo można znacznie więcej zdziałać, jeśli ma się po drugiej stronie partnera. I drodzy Państwo, przez szereg lat udawało nam się rozmawiać partnerskim językiem z wieloma instytucjami. Tak teraz zaczynają być trudności. Nie jest tragicznie, ale obym się mylił. Zaczyna się pewien trend, chyba mniej korzystny dla samorządów. I walka, bo to już nie jest rozmowa, zaczyna się walka o drobiazgi. Nie o merytoryczne sprawy, drodzy Państwo, ale też o to, co zdawać by się mogło do niedawna w gminach jest oczywistym, tak teraz zaczyna to przechodzić przez sita polityczne, co nie jest dobre dla samorządu. Niemniej, drodzy Państwo, ja zawsze byłem optymistą i starałem się zarażać swoim optymizmem swoich najbliższych współpracowników. Róbmy swoje.